Но. Пиналъёс анайзэс, нош воргорон кузпалзэ 95-тӥ арын ыштӥзы. Со шуак пыктос висёнлэсь улонысь кошкиз. Ой, свадь. 38 арес гинэ вал. Секыт учыр дырысен 24 ар ортчиз ни, нош воргорон али но кузпалызлэсь мӧзме. Но со аре Александр Белослудцев кайгулы ӧз сётӥськы. Бордаз вить пиналъёсыз кылизы. Бадӟымезлы 15, пичиезлы 6 арес вал. 90-й годах секыт вал со юн. А кальма коньдон но вань, магазин котьма вань, вазь кидысь. Кык скал вордӥ. Эшъёс, парсь, кунян, курег, всё полностью. Быдӟаськод мар, сӥль мар, коньдон лэсьтылӥз. Коньдон понна мар дасэт. Котьма асьмелэсь творог но, вӧй но. Котьма. Со вакытэ пиналъёссэ нылпи юртэ сётыны ӵектӥсь адямиос но сюризы. Но воргорон чутрак пумит луиз. Али но вань пиналъёсыз бордаз, одӥг гуртын уло. Куать нунокъёсыз шумпотто. Добрый, можно сказать, ласковый, детей очень любит. Внуки вот сейчас обожают его, младшие особенно, девочки. Он себя героем не считает, конечно. Мы тоже, как обычно, вроде бы, как люди живут, так же и мы живём тихонько. Та нуналъёсы Александр Белослудцев трос пинал вордэм но будэтэм семьяосты данъясь элькун ужрадэ вуылӥз. Элькун тӧрокись анай-атайлэн данэз пусэз басьтӥз. Вераны кулэ, данъян ужрадын пиналъёссэс огназы будэтэм кык гинэ воргоронъёс вал. Лена Слесарева, Василий Хряков, «Иворъёс».